Poyang'ana kwathu ndiwona mapiri, kwathu kokongola, mavuto kulibe, dziko tikalali landisausa ine, ndipite ndikapumule. Amalawi muwauza maotani? Ena amangoona ngati wakhala ndende basi, ndikuti kulibe kuthekera kwina kulikonse. Komano inu tikuona ndithu kuti umene kuja apart mumakumana ndi mavuto osiyanasiyana, mmayimba. Amalawi muwauza maotani? Kwa Malawi anzanga ndifuna ndiauze maona kuti kundende sikumalo kufera. Ngati munthu watengedwa kuponyedwa mu ndende, ndi malo onena kuti no uyambenso mwatsopano. Ngati umaphonyesa mayendedwe ako pa dziko lapansi, kumalakwisa malamulo a dziko lapansi, ukafika ku ndende nkuyenera kuti no munthu upange regret zimene umachita, kenako uyambenso moyo wina. Ndikukhulupirira kuna kuno achina Daniel mmene amaponyedwa mu ng'anjo ya moto, mkati mwa ng'anjo ya moto mmene amawaponya, Yesu adali ali mtikoti ali mmene Makamaka achina Shadrach, Shadrach, Meshach, Meshach ndi Abednego. Yes, adali mmenemo. Ndiye mmeneno adali mmene mujamo, Mulungu adali kuwatetezera. Ngakhale mmene amatulukamo, ngakhale fungo la moto sinakhuza chovala chawo. Ifeyo monga Amalawi amene tili mu ndende, tinacho chikhulupiriro kuno, tikamachoka mu ndende mmene mukumapita kunja, sizikamvekanso ndi fungo la kundende, komano tikakhala anthu okumtumikira Mulungu wakumwamba. Ndiye mukandifunsa kuna kuti no kwa Amalawi ndingauze chani, kuna kuti no kundende sikumalo kufera, komanso kundende ndi kumene no munthu ungaphunzire moyo okhala bwino ndi anthu ena, kuna kuti no utha kumalumikizana bwinobwino. Ndiyankhe motero mu mwina. Ifeyo ngakhale tili kundende, timalimbikitsika kwambiri. Ndikuyamba chifukwa chani? One, Mulungu amatisamalira kwambiri. Two, Mulungu yemweyo amadyesa mbalame zomwe sizifesa, sizilima. Yeti ifeyo tili mkati, tamangidwa, sitikuyenda, komano Mulungu akutisamalira. Ndino timapemphera kwambiri kwa Mulungu ndicholinga chonena kuti ationetsere masomphenya, kuti uthenga umene tiri kufalitsa mndende uwu, anthu enanso amene akutimvera pa channel akathe kutengeraponso chipulumutso. Apereka kale chitsanzo Shadrach, Meshach, uyu Shadrach, Meshach komanso Abednego. Mukonza kuona anali anthu atatu. Anthu Yesu atatu. ya 3. Eh. So ziona kuti tikufalitsa uthenga khala anali mndende, komano amapemphera kwambiri, akuti amayimba nyimbo mukuti zitseko zinatani kodi? Zinaseguka. Kuti ifeyo tikuyembedza kuti zitseko zitani kodi? Ziseguke. Ziseguke. Pakuti Ndicholinga chonena kuti tikafalitsa uthengawu kufikira Yesu Khristu azafikenso posachedwa nditasuka. Chabwino, chabwino. Munaso umeneko khala ndi mwakuti ayinenso nasiya kena kake. Ya, Amalawi tiwauze mosindika kunena kuti kundende kuli anthu amoyo. Tikudziwa zoona kuti dzinalo limalemera, anthu amaopako, komano mwina mutati mutipeze ngati la Sabata, ifeyo mwina sitinavale uniform iyi, mwina inu simukhoza mukhoza osakhulupirira kuti ife tili kundende. Chimene chocho ndikuyankhula ife chona kuti anthu adziwe kunena kuti abale awo amene ali ndende, Mulungu akuwasamala. Basa chinthu china, kundende anthu anapita zifukwa zosiyanasiyana. Anthu anapalamula m'mabanja mwawo, pakamba pa azibale awo awa, anthu azikhululuka. Anthu ambiri akuvutika ndende, abale awo koma ali mtawuni momuno amene akhoza kuwagwira zanja, mwinanso mwina kupanga appeal milandu yawo ndikuchokako kundende kumakapitiriza udindo umene anali nawo, Koma chifukwa choti zinthu zija zikadali mitima yawo, anthu akuvutika kundende. Ndeni mapempha Amalawi amene akutionera komanso kutimvera kunena kuti no anzathu amene ali kundende, abale athu amene tili ali kundende ngati ife, bwerani mudzatione, ndife abale anu. Uko tikupanga reform, tikunena kuti no zakale zipite, moyo uyambikenso watsopano. Chinthu china chimene ndingayankhule nchonena kuti Yesu akubwera posachedwa. Mmene akubwera Yesu posachedwa, akubwerera wina aliyense. Ngati anthu sachita bwino, anthu azalira misonzi kuona akaidi akupulumuka, chifukwa anthu chimene amangokhala nacho nchonena kuti anthu amene ali ku prison ngoyipa. Ngoyipitsitsa. Funa ndikutsimikizireni atsogoleri kunena kuti no ife tikuti ife tikuchokera ku prison eti, si ife tokha. Anthu adzalira misonzi ataona akaidi akupulumuka. Akutengedwa ndi Yesu Khristu, anthu nkusala, anthu amene no mwina mbiri zawo zinaonongeka dziko lapansi, anthu amene mwina chiyembekezonso anthu analibe. Ndiye tiyeni tizipempherani moona mtima, chifukwa Yesu akubwera posachedwa. Chimenecho nchimene Amalawi angachigwire, kuti Yesu akubwera posachedwa ndipo sizilephereka. Chabwino. Ana kwathu ndiwona mapiri, kwathu kokongola, mavuto kulibe, ziko tikalali landisausaile, ndipite ndikapumule. No. Moyo wanga kondwera pokwera mapiri, zovuta nzambiri paulendo, ziwasuliweka, angelo alipo, ndipite ndikapumule. Ine. Moyo wanga kondwera pokwera mapiri, zovuta nzambiri paulendo, ziwasuliweka, angelo alipo, ndipite ndikapumule.